Bang bangsat gue komen gak pernah dibuatin anjing sabar coks gue masih edit anjir bang coba main Johnson tapi build mage bang ya elah gitu doang emaha mudah coks oke seperti biasa kita setting dulu itemnya cuy kalau udah langsung aja kita gas. Ada ulti langsung kita gas cuy anjir siapa yang naruh batu di situ anjing. Sorry coks ulang lagi tadi belum beli bensin nah langsung aja ada alucrot di atas kita tabrak aja hahaha mati lu anjing mampus hahaha. Pokoknya ada ulti langsung aja kita cari mangsa cuy nah di bawah Mia lagi sekarat langsung kita tabrak duar mokat haha. Pokoknya ada siapapun kelihatan nah ada alus sikat kita tabrak-tabrak aja cuy duar haha gampang kan kalau sekarat langsung aja kita execute. Nah di atas ada Mia lagi split push nih coks langsung gas lagi tabrak duar mau lari kemana lu anjing gak bakal bisa ini si alucrot jadi pahlawan kita sikat lagi sampai lu mokat haha auto gendong-gendong gua emaha kalau kayak gini udah pasti menang sih coks.